toimub Code Week 2019 Kuressaare Ametikoolis tänasest kuni neljapäevani. Ehk siis see on selline loomingu ja tehnoloogia päevad, kus me siis ühildame nii-öelda programmeerimise koos tehnoloogia ja loominguga. Ehk siis programmeerimine on ainult väike vahend selleks, et saaks kõike luua meie maailmas. Et ma arvan, et lähmegi liigume sinna poole. Meil toimub ametikoolis välja töötatud visuaalse ja generatiivse programmeerimiskeskkonna esmaesitlus workshopi vormis ja tundub, et läheb päris hästi. Inimesed on väga põnev. See koodi kirjutamine, see, mis meid kõiki nagu hirmutab, ei pea olema esiteks hirmutav ja teiseks ta võib olla väga kuramuse lõbus ja ta ei, tihti ei pea isegi olema nagu väga suuke, nagu teadlik praktiline. Ma arvan, et kood võib olla ka hull, ta võib olla midagi sellist nagu kunstnikud, kes võtavad lihtsalt lõuendi ja värvi ja viskavad värvi lõuendi peale. Ma arvan, et koodi saab samamoodi kasutada. Ja see programmeerimiskeskkond ja see workshop, mis me siin teeme, seda püüabki teha. We're just playing music. We have the instruments out, we have the kit out, the bass, guitar, keyboards, acoustic guitar, some percussion instruments, and people are just coming along and just jamming. People who've never even played an instrument before. We're trying to make music. The idea is just to use the instruments and have some fun, you know. I hope they learn that it's fun just to play an instrument, that it's not as difficult as they think to play an instrument. We've had people who are jamming here today with drums and bass, people who've never played before. It sounded good. Meil on siin robootikavõistlus. See on Kuressaare Ametikoolis minu teada esmakordne robootikavõistlus ja see toimub Lego robotitele. Osalejad on teistest maakonnakoolidest ja ka meie enda õpilased. Nad on terve päeva siin niimoodi ametis olnud ja neil on põnev. Aga muidu mulle tundub, et kõik on siin aktiivselt kaasa löönud ja neil on olnud huvitav päev. Me praegu üritame ehitada äratuskella siis inimeste, kes ei kuule. Päev on läinud ikka väga kiirelt ja tegusalt, et algus mõtlesime küll, et aeg on jube palju, aga aeg on juba otsa saanud, kuigi pole isegi veel pooltki teinud.